Oi, caoineog Inniu be me e déanamh Caoineog Rex. Seo é an caoineog is fearlumsa don bhricfeasta tá sé go háling, tá sé an-bhlasta agus tá sé simplí é a dhéanamh. Anis tá na comhábhair go léir os mar carnamach agus tá meascán deas agam de cnónna an seo idir almónaí, cnónna brasílica agus geol cnónna sin na walnuts. Freisin tá bainne agam an sin, tá spionáiste agus tá na craobh go léir is siga an sin. Cé tá is siga an sin? Well, dús barda tá sútha talún, sútha craobh, tá sméara dubha ann, agus cuiríní dearga agus cuiríní dubha. Yes, bralumsa na cuiríní dubha. Tá si go háling fad. Yeah, sin é inis, so tá mé ré le tosú. Well, cuirí mé isteach na sméara dús barda. Isteach an sin sa bhéile. Sin é. Go deas. Anis caiime isteach na cnónna agus túirtha sé sin blas crackálta beidh sé sois nutty is bralum sé sin tá sé go háling. An céad eile anis atá le déanamh am ná spionáiste a chuir isteach ann. Now beidir go datnaíonn nó nach datnaíonn a greens leat ach tá sé an mhágait. Tá seo go súil a party political broadcast nach bhfuil ach níl sé. Tá sé lán de éireann, tá sé lán de rudí cosúil le protein agus mar sin de. So tá mé chun é a caoimh isteach an seo sa bhéile, píos a beag de spionáiste, isteach leat an sin, maithú, an job, iontach. Má táta bheith géarda íon pís halún a caoimh isteach, tá sé sin ceadathe, tá sé lán de fats agus tá sé an mhágait mar a déireann siad agus sin é spionág beag, isteach an sin, iontach. Tuama sé sin blas deas air. Nis tá mé chun an bainne a chuir isteach ann, thart ar leathfiúnta de bhainne tá teastáin an seo. So tógamid an budéil agus catmid isteach an bainne an sin, isteach an sin leat agus tá sin go háling fad. Tá mé beag ná craobh inis ach tá rud beag amháin le déanamh agam. Agus sin é comhábhair rounda T-Rex. T-Rex's secret ingredient agus sin é an turmeric agus tá sé an seo os mar carnamach agus bhécar sin. Isteach an sin é. Oh, fun second, rinne mé dearmad ar rud beag amháin. Is bralumsa nuair a bhíonn sé chomh fuair le seoch. So caim mé píos a leacóir a caoimh isteach an seo. So tá sé agam an seo, isteach leat an sin é déanta. Tá na comhábhair go léir is siga an seo sa NutriBullet. Yeah, machine den sco é caim é rá, úsáideann go minic é. Anis, caim é a bhasca. Tá háling a bhfuil. Woo! Give it a second eile agus make sure right. Oh yeah. Single on and sin inis. Can't go for big no. Éintach sin é. Nis tá sé ré agus tá mé chun é sin a chuir isteach I glynne jazz nó cúpán jazz agus tá mé chun é a á. Tá mé glynne fáid agam agus tá mé ré le é a lína. So beogi mé sús é inis agus cuiríg mé isteach é. Sin é sús. Dí go bhfuil sé lán agus sin go deas. Agus is féidir an cuid eile a chuir isteach sa Crisneár a gcóir bhricfeasta maidin amárach má tá sé teastáhait. Ach tá mis a ré agus tá mé chun golamachtaí an Guardian agus tá mé chun é a áil. Tá mé muis a Guardian is le mo caoineog agus tá rud beag amháin le déanamh agam agus seo é an clas. Caim é an sparkler sin a lasa. Really an sparkler a lasa. Whoop, sin é, tá sé lasa agam. Go háling nach bhfuil. Anis, sin é, mo caoineog déanta agam don bhricfeasta go dtí an céadúir eile slán.